Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu lagi sama aku di channel YouTube Alam Rizki oke okay, semuanya mungkin uh, sekarang masih apa namanya ya masih suasana tahun baru ya jadi aku mau ngucapin selamat tahun baru buat semuanya semoga di tahun baru 2024 ini apa yang kalian Cita-cita apa yang kalian inginkan bisa tercapai di tahun ini ya Dan yang belum tercapai di tahun 2023 Itu bisa tercapai di tahun 2024 ini Pokoknya yang semangat menjalani aktivitasnya Dan juga jangan pernah menyerah Oke, okay? jadi so, kalau kalian penasaran Hari ini aku mau bikin konten apa Tonton terus videonya sampai selesai Jadi, sebenarnya saya mau cerita-cerita aja, hari ini ya, khusus cerita-cerita versi alam Nuspi Jadi, eh, ceritain tahun 2023 ke belakang pengalaman terperih kita tentang hewan-hewan juga. Kalau misalnya kalian lewat, eh, kalau kalian lihat nih, tampilan belakang kita sekarang sudah beda ya, tidak seperti video-video lama aku yang kemarin-kemarin. Nah, nah, itu yang pertama, aku mau ceritain tentang channel YouTube aku ini jadi guys di akhir tahun kemarin tepatnya dua hari yang lalu ya dua hari yang lalu pas banget malam tahun baruan kita tuh hampir nggak tahun baruan mungkin kita nggak tahun baruan sih e, apa namanya gara-gara pas lihat e, YouTube ya YouTube ada pemberitaan YouTube kayak gitu nah itu pemberitah pemberitahuan dari YouTube Uh, intinya YouTube kita itu diblok sama YouTube so, sama sekali pada kita nggak ada yang melanggar uh, apa namanya apa-apa yang mencantumkan di YouTube tersebut ya nggak ada kata, uh, melanggar hal-hal uh, itu gitu. nah terus apa namanya tiba-tiba hilang -tiba gitu aja gitu. akhirnya kita kelabakan udah uh, apa namanya panik banget itu kan maksudnya hmm, sayang banget ya kalau misalnya sampai di banner kita gitu, atau sampai hilang gitu ya Terus akhirnya setelah kita cari tahu cari tahu terus juga sempat nanya nanya sama orang orang gitu kan akhirnya hmm, kita ngajuin banding dulu tuh kan biasanya kalau di emailnya itu kan suka ada ajukan banding ya nah itu kita ajuin banding terus nggak selang berapa lama alhamdulillah itu cepet banget tau cepet banget jadi selang beberapa jam waktu itu kalau nggak salah di maghrib maghrib deh ya. setelah maghrib ya setelah maghrib kita apa namanya ajukan banding eh enggak jadi ketahuannya itu di jam 1 jam 1 siang nah terus kan emailnya itu pakai handphone suamiku nah dia mau buka YouTube kok nggak bisa bisa karena YouTube-nya tuh jam 5 karena jam 5 itu dia baru buka handphone baru mau buka YouTube nah kemudian apa namanya di jam lima itu udah panik tuh langsung lah buka handphone aku, handphone aku youtube nya masih bisa, berarti ada masalah tiba-tiba langsung buka e, gmail nah itu di pemberitahuan dari youtube bahwa youtube kita itu di nah, akhirnya e, diblokir atau di hapus terus setelah itu apa namanya habis maghrib kita uh, dari situ dari jam lima tuh kita udah nanya-nanya kesana sini gitu kan terus juga sempat uh, nge-tweet juga di twitternya apa namanya akun youtube-nya you, uh, youtube ya akun youtube ah uh, akun youtube sih YouTube. nah ya pokoknya tim youtube gitu kan terus karena kan waktu itu dikasih tahu sama teman katanya coba di tag di Twitter aja siapa tahu cepet di ininya nah alhamdulillahnya itu tuh cepet angka begitu loh mungkin karena kita baru baru ketahuan ya baru ketahuan dan langsung ketahuan gitu loh jadi cepet banget responnya nah setelah itu jadilah coba dulu aja nih ajukan banding cobain uh, coba ajukan banding habis mau ajukan banding terus pas aja Isa ya Azan Isa pas setelah Isa itu langsung dapat balasan dari youtube-nya langsung dapat balasan terus itu akan dikonfirmasi begitu-begitu l bulan Yang gini nih, aku dia ya aku baru aja ya kata-katanya nah kemudian setelah itu apa namanya nggak e, lama kemudian beberapa menit kemudian itu muncul lagi bahwa itu kita sudah kembali ya. Alhamdulillah itulah nggak banget akhirnya bisa akhirnya moodnya sudah kembali terus juga e, itulah pengalaman kita ya dari e, youtube kita sebenarnya youtube kita ini sekarang nih kalau kita lihat kelas balik kalau misal kalian perhatikan YouTube udah gak ada iklannya jadi YouTube kita tuh dari September atau Oktober lah ya, aku juga lupa karena kita nggak upload, hmm, upload, upload YouTube, nggak upload upload YouTube, upload video di YouTube itu sempet bukan uh, sempet udah dihapus ya, esennya udah dihapus, jadi kita harus mulai lagi dari awal, makanya aku minta bantuan sama kalian buat subscribe video aku terus kasih tahu sama teman-teman kalian nih subscribe channel bantuannya sama jangan lupa juga tonton videonya ya kalau misalnya siapa tahu teman-teman kamu nih ada yang apa ada yang suka sama hewan atau reptil gitu kan tapi dia nggak tahu cara melihara dan nah dengan subscribe channel aku kamu bisa tahu uh, apa aja mesti bagaimana cara melihara hewan atau reptil gitu atau ada reptil reptil atau hewan-hewan yang belum kamu tahu dari tontonan channel youtube kamu kamu bisa lebih tahu gitu ya oke okay. Jadi itu e, apa namanya pengalaman terpahit kita di tahun 2023. Pertama sekarang sekarang kita harus berusaha buat e, apa namanya naikin subscriber juga dan juga jam tayang kita ya. Dan yang kedua e, hampir dihapus. Udah dihapus sebenarnya kan tapi udah balik kembali. Nah, itu. Dan semua akar masalahnya itu karena kesibukan kita, guys, ya. Jadi di tahun 2023 itu awal sebenarnya kita udah udah mulai berhenti apot-apot itu di awal, di awal tahun 2022 ya. Karena kita disibukkan dengan pertama aku lamaran. Kan kita lamaran bulan apa? Februari. Februari. Kemudian di awal bulan itu kan persiapan untuk nikah dan sebagainya ya. Jadi sibuk banget sebenarnya kita udah ada stok reels. Jadi ada tetap aja ngaruh. Nah, kita pikir tuh dengan reels ngaruh itu eh uh, iya dengan short maksudnya sih short dengan short ngalir itu YouTube masih tetap bertahan ternyata beda jadi short itu beda sama si YouTube-nya jadi karena video YouTube nggak ada yang masuk mungkin nanti situ kan esen eh, kita dihapus itu sih salahnya kita ya hmm. pokoknya bulan bulan dari bulan Februari itu kita udah repot banget sampai bulan apa ya kita juga jarang ketemu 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 pas priwet terus pas pokoknya priwet aja dua bulan gitu pokoknya oh sibuk banget mikirin masalah keuangan dan sebagainya itu masalah bener-bener uh, padat merayap ya sampai akhirnya sebelum nikah kita berusaha untuk kan yang, yang mau ceritain ya kan yang mau ceritain tentang setelah nikah nanti itu suami aku nanti aku undang ke sini ya biar dia masuk friend biar kalian lihat semuanya aku yang tampan menawan <tuk> <tuk> yang ada di balik layar nah, nah jadi setel, sebelum nikah itu kita udah mengosongin semua hewan-hewan yang kita punya mulai dari uh, kalau kalian lihat video-video sebelumnya ya ada video tentang ular terus juga gak oleh pergi aku segitu banyaknya kon snack segitu banyaknya terus juga ada balapiton boy ada boa pokoknya semuanya jenis hewan-hewan yang aku punya itu udah aku kosongin ya uh, pertanyaannya dikosongin kemana jangan nggak usah tanya lah itu mah pokoknya urusan kita udah aku kosongin terus karena kita mau nikah dan juga mau pindah rumah karena kan takutnya ribet ya kalau pindah rumah apalagi pindahnya ke luar kota ini kan dulu aku di daerah Jakarta sekarang pindahnya ke daerah kampung makanya ribet kalau bawa buku gitu dan juga apalagi kan kita belum tahu ya situasi dan kondisi di, di kampung seperti apa jadi udah akhirnya dikosongin semua hewannya kita nggak punya sama sekali hewan satu pun nggak punya ya dan cuma ada sisa antek antekan alat e, apa alat-alat yang aksesorisnya doang gitu kan nah setelah itu <coughs> udah nikah lah kita di bulan Juli nikah di bulan Juli terus Agustus pindah ke rumah baru nah ini dia rumah baru kita Nah, ya. <tuh>, rumah baru kita dengan latar seperti ini aku buat di depan tempatnya aja. Nanti kita mau runtuh tapi belum lengkap semua. Aku belum ngasih tahu pokoknya kalau udah lengkap semua, udah bagus semua aku baru uh, kasih lihat kalian ya versi ke eh, tempat syutingnya alam bersih seperti apa. Nah, jadi setelah nikah eh, sebelumnya aku mengundang suamiku dulu ya. Ini eh, yang punya alam busby CEO-nya, terus juga direkturnya, terus juga <laughs> editingnya dan segala macamnya yang punya hewannya juga termasuk <laughs> ini dia aku cuman artis bayaran saja. <laughs> Mari kita sambut samiku <laughs> Ini dia Bapak Alam Sari Kiwardana. Itu pasti uh, fans-fans kamu, haters-haters kamu pada muncul. Ini dia suami aku yang paling tampan di sedunia <gay> jadi gitu berarti eh pak anak. apa apa <gay> <Kelan. Aku. gay> hai guys no, Ya <gay> no, udah, <tuh>. udah, udah, udah apa? apa? apa yang mau ditanya? Nah, jadi setelah nikah, kira ceritanya gimana? Jadi hey, niatnya ya. awalnya itu mau tutup channel bahkan sampai tutup channel awal itu niatnya, cuma karena sayang dan memang udah banyak subscribernya... kita mulai mulai dari awal lagi. Hmm. Jadi mulainya pengen pindah hobi dari reptil terkhusus ular dan lain-lain, pengen lari ke burung, hmm, burung, ikan. Nah kalau kalian mau tinggi. lihat video burung kita bolehlah di sini ya. Ya awalnya lebih ke burung. Nah sisa ini ternyata burung sisa satu, satu. karena lepas satu lepas yang dua mati kalau di video sebelumnya kan ada Lockbert sama Parkit nah Lockbertnya itu kebetulan kemarin nggak tahu kenapa tiba-tiba mendadak mati pada sebelumnya sehat terus kalau Parkit lagi kita latih dan dia ternyata terbang sisa satu bisa terbang terbang lah pokoknya intinya terus akhirnya kita coba mulai lagi ke uh, apa namanya ikan kan awalnya kita beli coba ikan ke pasar Jatinegara kemarin sempat ada sempat ada apa namanya insiden juga, juga. Akhirnya, itu kita nggak jadi syuting gagal syuting gagal banyak banget itu tapi kita tetap -tap beli ada ikannya nanti kita bakal videoin berpanya terus juga baru kita lari ke kadal-kadalan kayak gini-gini kecil-kecilan nih nanti sama uh, sama nanti bakal di bahas juga nanti Itu memangin lagi Iya kan Alam, saya alam oh, Jadi awal ya, ceritanya cerita Awal mula channel Alam Lusfi itu dari kata dua, dua, nama ya Ini namanya Alam Sari badannya Tapi di kampung bukan dipanggil Alam lagi sekarang Alam, Ini <tuh>. Alam, <tuh>. alam di Lusfi Begitu kan Nah rencananya di new era ini new era lagi, Di apa namanya, kehidupan baru ini, tahun baru ini Kedepannya. kedepannya kita akan fokus di kadal-kadalan, ya kadal-kadalan dan juga mungkin ada burung terus itu, pokoknya ini kadal-kadalan semua Cuma ya, ada sama ikan. Nah, lebih khususnya sih kadal ya, karena rencananya kita akan buat terarium terrarium, terarium. terrarium, terrariuman kecil model nah. nah ini yang buat terariumnya soalnya aku sendiri, ya bos. Ya. terutama aksesoris dan sebagainya. Nah nanti ini juga mau dibahas satu-satu, nanti langsung ke plus PJ yang bahas nanti saya di belakang layar karena saya tugasnya di editing sama ngurusin konten kayak gitu jadi untuk selanjutnya nggak boleh temuin aku sini lah selanjutnya lanjut nggak kok ayam lempar batu sembunyi tangan selanjutnya jadi hewan yang kita punya baru berapa sekarang kita sekarang lebih ke ada lokal dulu jadi kita coba ke kado-kado kado lokal, ternyata kado lokal juga banyak yang bagus-bagus yang kita coba pelihara di video-video nanti yang kedepannya akan ada dibahas juga unboxing-unboxing yang udah kita beli jadi sebelumnya video ini kita shoot setelah kita syuting di tahun kemarin jadi mungkin ada banyak video-video yang ke apa ya Mbak ini kecampur sama video-video sebelumnya jadi nanti kita masukin juga video yang di tahun kemarin, tapi untuk tahun ini kita mulai dengan video format seperti ini Jadi saya yang biasa di belakang layar bakal Uncul. lebih sering uh, interaksi juga ya, Mungkin nanti kita juga konten lebih campur juga Kayak misalkan di nanti bikin apa? apa atau... Um, kayak kemarin kan kita udah pernah bikin buat video ya? ya. Bikin apa tuh? Jebakan Jebakan kadal, tapi kita kadal. belum menaruh jebakannya guys Nanti juga kita mungkin lebih ke akuarium atau terarium atau apa nanti lah yang kita coba uh, explore gitu mbak. Cuma kayak sebelumnya kita lebih fokus ke pemeliharaan hewan dan lain-lain. Tapi sekarang kita bakal coba adaptasi dengan campur. Atau mungkin nanti kita juga kolet-kolet. Kita juga bakal banyak kita cobalah. Kita coba banyak untuk kolek atau mungkin berkunjung ke tempat wisata yang dimana banyak ada hewannya. Kayak gitu. Tapi tetap seputaran hewan peliharaan. Gitu. Oke okay, sudah. Uh, itu aja. Tutup. Ya udah tutup kelas. <laughs> eh, ya, kelas. Oh, sing kelas. Oh, gitu nanti ya. kalau misalnya um, ada apa namanya? Apa tuh kolab-kolaban sekarang yang muncul di friend bukan aku lagi ya, tapi Duh, enggak, enggak ada. Enggak ada ganti artis. dari Enggak ada ganti artis. Oke, okay, jadi itu dia cerita-cerita uh, kita di tahun kilas balik ya, tahun 2023. Perlu diceritain dari awal. Apa sih? Dari awal bikin YouTube dari tahun berapa itu kayaknya. Oh Ayo, iya, boleh, boleh. Kita bikin itu di tahun 2017 no atau 2018. Ya? 17 18 gitu kalau nggak salah. awal. ya awalnya kita masih pacaran. Terus karena ngisi waktu luang, pacaran ditakut disangka nggak bermanfaat dan lain-lain, kita buat channel YouTube. 2017 kita pacaran 2017. 2015, 2015 ya. dua ya. tahun apa? setelah dua tahun pacaran baru kita memutuskan untuk buat konten karena kan kebetulan pas waktu itu YouTube tuh lagi jadi, naik naiknya jadi akhirnya adalah cari bisnis yang dia akan melibatkan aku hmm. Kalo... terus juga awalnya izin untuk di apa namanya nihara hewan jadi, karena dia apa namanya kurang suka sama hewan yang berbulu jadi saya juga kebetulan sukanya di reptil akhirnya kita lari reptil kelinci ya, aku suka kelinci ya itu awal mulanya terus dia ya, sampai sekarang, gitu, walaupun dengan segala keterbatasan Nah nanti, untuk di tahun ini, kita mungkin bakal lebih banyak aktif lagi. Seminggu kita rencana mau update. Tiga kali. Tiga kali seminggu nanti juga akan ada live, gitu kan? Jadi jangan lupa, kita juga nanti, di sini, apa di sini, itu ada nanti, sosial media ya sosial media nanti, sumber media, media kita. Ada Instagram, ada Instagram, terus juga uh, snack video sama TikTok nah di situ nanti kita akan E, buat video yang berbeda ya, mungkin ada yang sama ada yang berbeda, tapi kan intinya e, kalau di, di TikTok ya di TikTok kayak lebih ke hiburan aja gitu loh. kayak. Nah, ini satu-satu. satu, satu, -satu hewan-hewannya gitu, intinya interaksi hewan tuh kelucuannya apa aja, Jadi mungkin kalian udah pernah nonton lah yang di apa channel channel orang. Gitu. Nah kalau di snack video juga tentang edukasi ya misalnya faktor fakta hewan seperti apa gitu. Nah, snack videonya nah, namanya alam rusti semua kok kalau kalian cari juga kan. Terus apa lagi Instagram, Instagram campur aduk aja lah. Paling kita buat live aja di Instagram ya. Hmm. Nah, nah, bantu juga TikTok kita jadi biar TikToknya tuh bisa seribu ya karena masih berapa tuh? Jualan, ya. 100. Nah, biar kita juga bisa live di TikTok gitu. Oke? Okay? Sudah? Sudah. Nah, oke, okay, itu dia. E, cerita pengalaman kita intinya kalau misalnya kalian e, apa namanya punya pengalaman yang benar-benar dibawa banget, mm -hmm. dan banget sama kayak kita entah itu channel YouTube yang udah lama banget kalian bangun tiba-tiba hilang lah atau kehapus atau dihapus TikTok lah atau ada masalah apapun lah. Itu coba diusahakan dulu ya, karena kan semua sekarang udah serba sosial media ya. Kalau misalnya ada apa, kalian boleh langsung cari, atau misalnya mau tanya-tanya sama kita, boleh aja ya. Kalau misalnya kita mampu menjawab juga, ya kita bakal menjawab. Gitu. Intinya kita juga punya pengalaman yang serupa gitu, pernah dihapus sama TikTok, dan akhirnya sekarang sudah dihapus semua TikTok, sama YouTube. Nah, sekarang sudah kembali lagi. Intinya gitu aja, jangan pernah menyerah, tetap semangat. Allahu akbar. <laughs> Oke, okay, sekian Indian. video dari kita. Indian habis apa mau nikah banyak cobaannya. Yeah. Yeah. Gitu. Nah, betul. Intinya harus sabar dan tetap tawakal, tetap uh, fokuskan bahwa itu adalah pasanganmu yeah. gitu. <laughs> <laughs> Oke, okay, terima kasih. Sekian video dari kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.